Quechua, mallilla maqilla mataqnatanchikpa waqankichik wawqillakuna panikuna kaynata riki chayakamuchkanchik. Rimarininchik nisqan programanchikwan kay punchaw 19 diciembre killa paqarinqa 20 punchaw mamallaman 10 punchawllaña wataripuchakunanpaq riki aw. Y horanchikpas ya 9:30, media horita de programación Chaykaman kachkanchik siempre chayka tardeñapas riki pues temprano chayamunanchik karqa pasarukun máquina perderusqa paykuna máquina perderon mana atirawanchik lluqsimuyta hasta anchananchikkama demorachiwanchik Chaynaqa mas rimari apurawman wawqikuna panchilaykuna nichkarqanchik rikaw kay sawa punchawta riki mana kanqachu fluido eléctrico firmayqa kachkanpas rikaw Electrocentro kaynata nichkan rikaw clientes, autoridades, población general mantenimientota ruranqaku postekuna riki chay media tensión nisqan kay parakunawan kuyurqarin, bandarqarin, quizás qiruchallamantapas riki rurasqa kaq o churasqa karqa chaykuna ismurqarin chaykunata cambiaykunqaku riki hay línea primaria 22 kilowatts de alimentación a 40 12 el servicio eléctrico Huanta nisqanta Huanta lawpi kayqa fluido eléctrico mana kanqachu kay riki suspendikunqa kay sábado 21 de diciembre mincha sábado 21 de diciembre suqta horasmanta hasta 2 horas tarde kama riki wawqillanmanta mayqin llaqtakuna riki afectasqa kanqa distrito de Chaca, Santillana, Uchuraccay, Putis, Huanta lawpi riki wawqichallay panichallay ya chaynaqa ya chaynaqa riki wawqillaykuna pallaykuna qawan qawanlla qawan qawanlla riki kankichik ya cargachaykichik celularchaykichikta cargachaykuychik celularchaykichikta yanqañataq riki qhawakachakurwaqchik rikaw chaynata riki wawqillaykuna pallaykuna rimari rikaw Ministro de Justicia de Dina Boluarte, parte de Cuellos Blancos, wawqillaykuna kay ministro actual ministro de Justicia riki tayta César Hinostroza kay Perú suyupi juez kaptin rikaw juez kaptin telefonowan qayasqa rikaw mana iskay kimsa kutillatachu sino hayka kutitam 180 llamadas telefónicas mana yaqa 200 ninkaw yaqa 200 llamadas telefónicas porque nichkarqaku mana 20 30 challam llamadas pero vamos casi nispa nirqa pero mana siempre parlakuqku muna nispa muna nispa nisqanku horas parlakuqku rika 110 llamadas telefónicas publicaykaramunku chay 2001 al 2018 watapi qayanakurqaku kunanñataq ministro de Justicia riki wawqillaykuna pallaykuna entonces kaqaya qatipaykullanku tallaykullanku kay mama Boluartepa ministrokunapa riki mana allin ministrokuna chayna nichkan riki Eduardo Arana Itza uno de los ministros del círculo más íntimo del presidente riki y chaynata riki Morgan Quero, Julio Lamarca paykunapa riki Boluartepa kuyasqa defienden allinta kay mama Boluarteta chaymi kuyan Boluarte mantenishkariki mantenishkariki kay ministeriokunapi riki wawqillaykuna panchallaykuna chaynaqa kay ministro riki a ver César Hinostroza, el amiguísimo, el hermanísimo, rika hermanita, hermanita nispa qayanakuqqa rika kasqa riki involucrasqa kay cuellos blancos nisqanpi rika kasqa parte kay los cuellos blancos porque kay cuellos blancos achka achkami kakunku wawqillaykuna. Entonces, a ver, imaninqataq kaymanta, a ver, wakiqkuna imanichkankutaq, a ver, pakaypaq pakachkanku, pakaypaq pakachkanku rika wawqillaykuna panichallaykuna. Mari, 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 mientras mama Boluarte riki ya chay pena de muerte nisqankunata tanqasunchik puntaman chaynapi riki kay mana allin runakunata riki sentencianankupaq nispa, pero ichaqa wawqillaykuna pallaykuna kay ONU nisqanpi kay Organización de Naciones Unidas ukupi riki Perú votaykusqa kay pena de muerte amaña mas ima llaqtapipas kananpaq. Mientras mama Boluarte riki lanzachkan o tanqachkan tanqachkan pena de muerte kananpaq, mientras a nivel exterior amaña pena de muerte kachunñachu nispataq hina mama Boluartepa akllasqan chay representante de la ONU wawqillaykuna votaykullan riki amaña más pena de muerte kananpaq, amaña más pena de muerte mayqin llaqtapipas kananpaq. Chaykuna pasakuchkan kay parte política nisqanpi wawqillaykuna panichallaykuna, a ver, uyarikuchkan, uyarikuchkan, mana uyarikurqachu, ancha anchakama riki suyachaykurqanchik. Bien, mana chayllachu, sino qayriki kay yunka lawpi wawqillaykuna panillaykuna, kay yunka lawpi principalmente kay Oronjoy o ceja selva ninchik, Oronjoy o oreja de perro ninkutaq riki chay lawta, chaypi riki wawqillaykuna panillaykuna presidente comunalpa wasinta kañaykapunku chay llapa narcokuna riki narcokuna chay mochileros ninku riki chakillawan mochilachanpi qipimunku, chayninta siempre apamuchkanku chay narcokuna riki chay drogata riki wawqillaykuna panillaykuna. Entonces kaypata riki wasillanta kañaykapullanku wawqichallay panichallay kay Oronjoy distritopi. Kunanqa riki mas riqsisqa como distrito Oronjoy, pero puntakunataq riqsisqa karqa como oreja de perro riki wawqillaykuna, chayna sutin riki, mana chayqa insultochu, chayna sutichan riki, mayna allquchapa rinrichan hina riki islacha hina kachkan riki, chaytami sutinchanku oreja de perro nispa riki wawqillaykuna panillaykuna, chay rinrichaman tupachispa riki allquchapa rinrin kaqchalla nispa ninku chay kunankamapas chay sutinchasqa wawqichallay panichallay, siempre amenazasqaku riki presidenteta porque siempre chiki paykunapa contranpi kaymarqa riki chayninta pasaptin o soplaymarqapas o imaynaya o imaynaya karqapas chay asunto, porque nin riki incluso karqa enfrentamiento riki chay zonapi, hinaspa wasinta kañayusqaku presidente comunal, chaynapi este chay llaqtayuqkunata manchachinanpaq, kaytaq manchachinanpaq wawqillaykuna narcokuna chayta ruranku riki. Entonces sasachakuykuna nisqanpi por tema del narcotráfico, narcotráfico kasqanrayku pasakun. Mas rimari wawqillaykuna, así chayna apurawllaman willakuykunata riki chayachimunasqaykichik riki. Chaynata riki ña riki Vladimir Cerrón manaña maskasqañachu, yachasqanchik hina riki hasta ministro de Justicia nirqa riki o ministro Interior nichkarqa riki, hapirusunmi chay tayta Cerronta maypipas chaypipas nispa qatikacharqaku hasta chay mama Boluartepas hasta nawan chay cofre nisqan chay carro presidencialwan ayqichisqa riki tayta Cerrontaqa riki. Entonces chaykuna yachasqa kachkan kunan punchawkuna y chayna rimay kaptinchusmi kay Tribunal Constitucionalta riki hikutaykullanku riki. Kay Tribunal Constitucionaltaqa riki cerronistakuna chaynataq fujimoristakuna iskayninkum akllaykunku riki wawqillaykuna riki. Fujimoristakuna nini porque mana partido partidokuna churanasunchik porque mayoría riki ima partidomanta kaspapas, sea este partido Fuerza Popular, sea Renovación Popular, Avanza País o Acción Popular o mayqin kaspapas fujimorista kanku riki, topos riki huknin partidokunata yaykurunku riki Congresopi mayoría kanankupaq riki, porque fujimorismo sapachallan Fuerza Popularqa aschachallami wawqillaykuna panillaykuna ni 30 aypanchu, ya, y mas kay cerronistakuna, cerronistakunapas chaqrukuykun hinaspa paykuna gobernachkanku riki kuskanku riki. Y chaynapi kay Tribunal Constitucional wawqillaykuna panillaykuna riki paykunapa runan. Como paykunapa runan hinaspa riki kaywanqa salvachkan riki tanto Boluarteta tanto Cerronta. Imaynanpi porque niykurun kay Tribunal Constitucional wawqillaykuna panillaykuna chay kimsa wata chawpin chay preso kananpaq kay Poder Judicialpa sentenciaykusqanta anulaykun, anulaykun, niykun guardaykun hukpiqa ima niswanta borraykun nisunchik chay sentencianta wawqillaykuna panillaykuna. ¿Qué tal tribunal wawqillaykuna panillaykuna? Por caso de Aeródromo Huanca chayta riki wawqillaykuna panillaykuna kay Poder Judicial sentenciaykura riki kay tayta Cerronta riki, porque chaynakunawanchusmi kaykuna a propósito votokunata akllanku riki kay munasqankupaq riki, y kunanqa riki ña imam qara uyachankuta qhawachikuchkanku wawqillaykuna panillaykuna, otro titular riki. Caso Ayrón Huanca, ¿por qué anuló condena a Vladimir Cerrón? Anulan condena de 3 años. ¿Ah? Kunan wawqillaykuna pallaykuna anulaykunku riki kay tayta Vladimir Cerrón chay preso kananpaq Poder Judicial nisqanta riki. Pi astawanqa kay Tribunal Constitucional wawqillaykuna pallaykuna. Tribunal Constitucional ninmi riki amaña qatikachaychikñachu ña kunanqa manaña qatikachasqañachu prácticamente wawqi. Tribunal Constitucional ña niykunña amaña qatikachasqa kananpaq. Entonces kunan punchawman manaña qatikachasqañachu. El más buscado. Yanqa maskaq tukuq riki wawqillaykuna. Yanqa maskaq tukuq, ¿no? Chay ministro Justicia, chaykunakunam pinqaypi riki quedan. Porque kayta negociaykunkuchusmi wawqillaykuna paykuna porque kay tayta Cerrón riki chay paka pakasqa kasqanmanta niykamurqa riki ñam mama Boluartetaqa hurqunanchikpaq ñam qhawaykunchikña nispa riki días contados ninraqchusmi. Chaykunata rimakachamuchkarqa riki chay desde la clandestinidad o sea pakasqa kasqa pakasqa tarikusqanmanta pacha chaynakunata rimamurqa hinaptinchusmi mama Boluarte kaykuna cierto hurquruwanqa niki podermanta mejor ya hacemos este negociazo ya a ver por Tribunal Constitucional amaña maskasqa kananpaq ya chay anulaykuy chay Poder Judicialpa chay nisqanta churaykusqanta riki chaywanqa salvakunqa manan chay investigación del cofre kanqañachu manañataq kanqañachu kay mas kay tayta Cerrón qatikachay wawqillaykuna panchallaykuna chayna kachkan ya no es prófugo ya no es prófugo wawqillaykuna panchallaykuna kay tayta Cerrón mana chayllachu mana chayllachu porque kay Tribunal Constitucional kunan riki llamkaykullachkan pagachkan riki kay akllachikusqankuta rikaw porque todo es favoritismo wawqillaykuna pallaykuna manam kaypiqa este nisunchik riki qunqaypas este manam niswanchu kaypiqa manam chaynachu es una casualidad, nada, nada es casualidad en la política wawqillaykuna pallaykuna, nada es casualidad. Kayqa riki kay kay sentenciakunatam anulaykuchkan kay Tribunal Constitucional imanasqa porque pagachkanmiki chay akllachikusqankuta chay sueldonkuta rika tribunal nispa sutichakusqankuta nika akllachkan wawqillaykuna pallaykuna o pagachkan ninmancha pagachkan chay akllachikusqankutam pagachkan rika porque kay tribunalkunata pikunam akllaykurqa kuskamiki kay cerronistas más fujimoristas miki akllarqaku chaymiki kunan riki chayta pagachkan. Entonces kaywanqa más astawan kay justicia peruana y chaynataq kay Tribunal Justicia Tribunal Constitucional pinqayman churachikuchkanku pinqayman kikillanku mana kaypiqa niswanchu chiqnispankum este chay anti fujimoristakunam chay izquierdistakunam kayna wakna nada nada kikillanku qhawachikuchkanku wawqillaykuna paykuna imam uyachankuta imam uyachankuta kikillanku qhawachikuchkanku wawqichallay panichallay. Ya, mana kayllachu chay pagoqa ya igualito fujimorismo hurquykamunqa pita kay hurquykamunqa carcelmanta kay tayta Vladimiro Montesinosta wawqillaykuna paykuna. Tribunal Constitucional hurquykamunqa kay Vladimiro Montesinosta. Primer objetivo karqa riki tayta Alberto Fujimori hurqumuy rika ña Alberto Fujimorita hurquramunkuña wasimanta incluso ayqirachinkuña wawqillaykuna pallaykuna hanaq pachamanchu huk pachamanchu imayna imaynam nichkanchik huk law pachamanchu nispa porque rimay kachkan de que kay tayta Alberto Fujimoriqa manas wañukunchu astawanqa riki wak Suiza nisqanmansi chay Alpes Suizas chaymansi ayqirun riki chaypis pakarayachkan pues huktas pamparunku riki pay kaqllata manam wañukunchu nichkanku riki. Entonces ya segundo kay Vladimir Montesinos porque kuskanta chay ratuchalla hurquramuptinkuqa ya sospechoso pues sospechoso chaykunata cuidachakunku paykunaqa riki. Kunanqa ña caso Fujimori ña tukunña riki ña su supuesta muerte nisunchik ña su supuesta muerte chaywan tukunña riki paykuna caso Alberto Fujimori chay sentenciakuna otaq riki chay kachkarqataq riki chay investigación chaykuna riki chaykunapas tukunña riki wawqillaykuna paykuna. Hinaptinqa chay supuesto wañukusqanwan porque supuesto nichkanchik porque mana riki chiqaptapuni yachanchikchu maypi chaypi tarikusqanta, cementeriopichu ayan tarikun icha huk lawpichu, porque kaypi nichkanku mana wañukunchu astawanqa huk lawmanmi ayqirachinku nispa riki, ¿no? Entonces chayna riki wawqillaykuna pallaykuna, por lo tanto kunan segundo ya que kay Cerrón chay sentencian anulaypi, ¿no? Y tercero kay tayta Vladimir Montesinos carcelmanta hurqun. Entonces ña Vladimir Montesinos riki hurquykamunqakuña wataman. Mientras eleccionpi kachkasunchik Vladimir Montesinos lluqsimuchkanqa Keikota asesoraspan wawqichallaykuna pallaykuna. Entonces tayta Vladimir Montesinos manaraq kay tecnologiakuna kachkaptin riki jefe karqa, hinaspan riki tayta Alberto Fujimoriwan kuska munasqankuta rurakurqaku riki, pero kunanqa pay riqsinchu kay redes sociales nisqanta riki. Aunque claro carcelpi kanchik celular chaykuna, pero igual no conoce lo que es el poder de las redes sociales riki. Entonces kunan lluqsiykamunqa kay huk kaqnin ima niswantaq kayta o clase vidaman ninchik ya riki, porque uchku wasipi siempre restricciones karqa, último modelo gama alta celular rantikuyku hinaspa chaypi yachaykunqaña huk técnicakunataña riki, hacer este riki nuevas tecnologías nisqankunawan imayna kayna runakuna wichichiyta y runakuna ganayta riki. Entonces ahí está pues Montesinos asesor de la entonces ya chaytapas chaqa paganqaku riki, paganqaku kay Tribunal Constitucional. Pitaq hurqumuchkan kay Vladimir Montesinos hawaman lluqsimunanpaq? Tribunal Constitucional, piraqma mayraqma Tribunal Constitucionalmi hurqumunqa kay tayta Vladimir Montesinos ña niykunqa wata suqta killanmanta mientras ñuqanchik eleccionpi kachkasunchik Vladimir Montesinos lluqsimuchkanqa. Entonces chaykuna riki kanqa campaña contra campaña chaykuna kakunqa riki, y Montesinosta hurqumunqaku justo riki último campaña tukuykunapaq utaq riki amas bueno qhawarichkanqaku paykuna riki hayk'api hurqumunankupaq, ñuqanchik mana riki exactamente hayk'api hurqumunanta yachanchikchu, porque simplemente kaypi según willakuyman hina nichkan riki wata suqta killanmantas ña Montesinos hawapiña kanqa, ña chayna chaynata niykuchkan riki kay Tribunal Constitucional wawqillaykuna. Entonces mana chayllachu, mana chayllachu, como este mana atirunkuchu churayta riki fiscalninkuta, huk fiscalninkuta kay mama Benavidesta hina, porque chay karqa objetivo riki, kay Junta Nacional Justiciata wichirachispa musuq fiscalta riki churananku karqa riki desde kay Junta Nacional Justiciamanta pacha. Pero ichaqa kay fiscales supremos paykuna riki akllanakurunku hinaspa churaykunku riki mana niswanchu total antifujimorismo todo sino más o menos un poco neutral kay tayta actual fiscal de la nación riki wawqillaykuna o mana nisunchik mamacha fiscal de la nación, porque manam taytacha fiscal sino mamacha fiscal de la nación akllaykunku Delia Espinosa tayta riki. Entonces kay mama Delia Espinosa mana riki llumpayta manipulachikuchkanchu chayna nisunchik, mana títere kayta sino más o menos tumpa tumpallata riki, porque mana paqwaycha mana manipulachikunchu nisqantaqchu, porque según kay rurayninkunam hina, porque hasta qillqapas o ima rimaypas nin siempre, ¿no? Por la por la boca cae el pez nin, chay huknin rimay hukninñataqmi kaw rurunpim riqsinki nispa, por sus frutos conoceréis. Entonces chayqa riki ima ruraypipas qhawarinapaq riki wawqillakunata chay chaynintakama yachanapaq riki, vida sea política, religioso, familiar o imapipas riki aytapas por sus frutos conoceréis, kikin Señor Jesucristo kuna riki rimarqa chaynata. Entonces chay ruraynintakama wawqillaykuna pallaykuna riqsiswanchik riki kunan. Entonces kaqay riki ruraynintakama riqsichkanchik kay Tribunal Constitucionalta riki. Entonces Tribunal Constitucional nichkan riki imayna rurayta riki, igualito mama Patricia Benavides nichkarqanchik riki kay justiciamanta rimaspa. Patricia Benavidesta mana riki kutiykachiyta atichkarqakuchu, ya, pero mana chayllachu, manataq riki kay fujimorismo chaykuna atichkarqakuchu runankuta huk otro Patricia Benavides, porque karqa riki plan Imam huk musuq Patricia Benavides churayta, mana kikin Patriciata atispapas, pero un neto fujimorismo paykuna kasuqta riki, otro títere chaytam churayta munarqaku, pero mana atirunkuchu riki. Chaynapi Delia Espinosa qispiru hinaptinqa imatam nichkanku? Bueno, pues, chay punta fiscalninchiktaya imaynata haykaynata ruwaspapas kutiykachisunchik. Y justamente chay pasakuchkan wawqillakuna, ahí está, pues Tribunal Constitucional declara fundado, o sea, hayka cosata, a ver, caso Cerrón, caso Montesinos, ahora caso Patricia Benavides. Patricia Benavides kay Tribunal Constitucional kutiykachinqa fiscal de la Nación wawqillakuna pallaykuna. Chayna nichkanku, ah? Kaqay kaypi achka publicación nichkan, Patricia Benavides busca regresar como fiscal de la Nación. Kunan kachkanña riki musuq fiscal de la Nación, riki iskay fiscalña kanku wawqillakuna pallaykuna. Tribunal obliganqa riki pay kutiykunanpaq y kutiykuspaq munasqa astawanchik qharillaña munasqanku ruwakunqaku tanto tanto fujimorismo kay fiscalninta wawqillaykuna pallaykuna manaña paqway tupachaykuna kanqa hinaspa kaq munasqankutaña riki de frentetaña ruwakunqaku porque kaqay munasqankuta ruwakuchkanku riki wawqillaykuna kay mama fiscal Patricia munasqanta ruwakurqa riki tayta Castillotapas hurqurachirqa riki palaciomanta hinaspa wasiman yanqa llullakunawan churaron riki mana chayllachu sino queqa fujimorismo beneficiakunanpaq tukuy papelkunata tukuy chay llapa pruebakunata riki borrayta qallakuykurqa riki cantomanta chaynapi llapa chay políticos sentenciados tukuy rikchaq mana allin huchayuqkuna santuy santuy kanankupaq riki ahí está varios casos kakuchkan wawqillaykuna pallaykuna riki entonces chaykunawanmi kay mama Benavides wichirurqa riki prácticamente. Pero kunanqa Tribunal Constitucional kutiykachiyta munachkan hinaptin kanqa riki kutiykachiptinku astawanña riki mama Benavidesqa riki ya kayta ruray, wakta ruray, kayta ruray, borray kayta, anulay kay nada, caso de mama Keiko Fujimori riki mama Keiko Fujimoritamiki juiciomanña aparunku riki hinaptinmiki chay juiciota riki anulananku. Kay Patricia Benavides kutiykuspaqa anularachinqaya de frenteta riki anularachinqa riki qara uyakuykuspaña riki Tinqa riki imaynata anularachinqa facillata riki simplemente kay Rafael Vela chayñata riki kay Domingo Pérez payllata riki hurqurunqa kay fiscaliamanta riki qallarunqa riki ima cuentowanpas riki llullawan qallarunqa riki imatapas miraykachispa riki yanqa llullawan qallarunqa kay fiscaliamanta hinaspan riki ya musuq fiscalta churaykunqa chay musuq fiscalqa faltan kaymi manam kay valinchu kayna wakna wakna hinaspa riki yanqa demoranqaku hinaspañataq ya infundado archivaraykusunchik archivaraykunqaku. Pim librakurunqa chaywanqa librakurunqa mama Keiko Fujimori chay sentenciachikunanmanta riki chaytami cuidachkan wawqillakuna pallaykuna porque kay mama Delia Espinosawanqa mana chay atinmanchu riki mana chay pasakunqachu kay mama Delia Espinosawanqa actual fiscal de la Nación. Pero Patricia Benavideswanqa atikurunqaya porque payqa riki munasqanta ruwakuykunqa riki kay wawqillaykuna pallaykuna kay napi riki kay fiscaliapi riki borraronqa llapa pruebakunata chinkarachinqaku mana chayllachu astawanqa riki ima pasakunqa llapa fiscalkunatas cambiaykarinqaku hinaptinqa riki chay procesokuna yanqachasqa yanqapi quedaronqa riki wawqillaykuna yanqachasqa yanqapi quedaronqa hinaptinqa riki kay procesokuna riki prácticamente mana siguinqañachu riki kaytaqa salvayta munachkanku imaynatapas haykaynatapas mama Keikotamika porque paymiki paytamiki munachkanku churayta imaynatapas riki salvaruspañataq imaynata haykaynatapas churanqaku presidenciaman riki aunque sea llullawanpas aunque sea golpe de estado imawanpas riki aunque sea chay fraude ninku chaywanpas riki fraudenqaku riki hinaptinqa como runallan kanqa fiscaliapi runallan kanqa poder runallan kanqa Junta Nacional de Justicia runallan kanqa Jurado Nacional de Elecciones runallan kanqa hinaptinqa paykuna riki chay llullakunatapas chiqapchaykunqaku kayqa ari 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 fujimorismopa nisqa mana diferente chaynata ninqa riki sino fujimoriman sayapakuykuspa riki churaykunqaku presidenciaman chaymi chay objetivo kachkan wawqillaykuna pallaykuna ojalá taytanchik ama chaykunata munallanmanchu riki kananta wawqichallay panichallay riki entonces ahí está pues fiscalta kutiykachiyta munachkanku y chaypa riki kay tribunal llamkaykullachkan wawqillaykuna ahí está pues todos los tribunales Alianza para el Crimen nispaña publicaykaramunku ahí está pues Alianza para el Crimen primero ex general nisqanta kacharichinqaku. Cerronta ñariki kachaykachinña, aunque mana presochu karqa, pero chay sentencianta anularun. Ahí caso de Patricia Benavides, anulachkanku riki, mas kutiykachin fiscaliaman. Chaynataq riki, ahí está, pues, Grupo Colina chaykunata kachaykachinqaku. Entonces llapa chay Fujimoriwan kuska chay anulasqakuna, o sea, cárcelman churasqakuna nisunchik. Chay cárcelman churasqakunata lliw kachaykachinqaku, anularachinqaku kay tribunal llapa chay sentenciakunata, ya. Hinaptinqa anularunqaku, hinaptinqa riki ya chaykuna lluqsikaykamunqa, hinaspa chaykuna asesoraykunqaku y kay atiyman kutikuykunqaku kallpawan riki wawqillaykuna pallaykuna, kallpawan. Si kunan atiypi kachkanku kay simplemente kay Congreso Fujimoristatakama astawanña riki mama Keikota churaspanku paykuna kakurunqaku patrón, más que ima nisuntaq kayta, más que gamonal, más que ari punta runakuna chayta riqsinchik, qhipa runakunaqa chay gamonalkunata riqsinchikñachu chay hacendador. Total, total paykuna gobernawasunchik riki munasqankum hina. Si kaqay kay kinallawan kay mama Boluartellawan qhawachkanchik, astawan kay Boluartemantas masraq kanqa wawqillaykuna paykuna. Como Ayacucho, como mayqin llaqtapas protestata rurayta munanqa, ya Fujimori simplemente estado de sitio, estado de sitio churaykunqa ya. Chay terrorismo tiempopi, mana terrorismo tiempopi punta machukuna yachankichik, hasta yanqa llullakunawanpas runakunata wañuykarachiq, dirigentekunata carcelman aparqarichiq, ya pruebakunata churaykuspan, chaykuna pasakunqa riki wawqillaykuna panikuna. Entonces caso política nisqanmanta kaypi rimachkanchik, pues más politicaman churakuchkanchik imaynanpi, porque kaykunata yachananchik wawqillaykuna panikuna, hamuq eleccionkunapi, kay hamuq eleccionllañam salvawanninchik kachkan riki, pero ichaqa paykuna riki kay hamuq elecciontapas dueñoyakuyta munachkanku, munasqankuta kay eleccionpipas rurayta munachkanku wawqillaykuna panichallaykuna, está pues, ¿no? Ta chaymi pasakuchkan. Chayñata riki tukupanapaq hina kaypi achkaraq kachkan rimari, pero a ver, imata avanzaykusunchik. Kay caso policial wawqillaykuna panikuna, kaynakuna kaptinmi riki policiakunamanta malta rimanchik. Si bien es cierto kay ministerio, ministro del interior nisunchik, pay riki nin policianchikkunata ya creechik, policianchikkunata ya yanapaychik, as mama Boluartepa riki, policiakunata ya riki llaqta runa aceptaychik, ama ya chiqniychikchu nispa niwanchik, pero kayna policiakunataqa imaynama aceptasunchik ayta pues kay Ayacuchopi chay iskay policiakunata tarirunku 30 cocaína paqueteyuqta chay qipirisqata wawqillaykuna paykuna mana chayllatachu, sino hasta armamentos y fusiles. Kay wiraquchakunamiki kayna policiakunami, kay iskay policiakuna hinamiki chay riqsinakusqankunaman chay armakunata rantikunku riki chay narcokunaman, chay sicariokunaman wawqillaykuna, pero se hizo parte también de ese grupo, chay grupo parte kanqa ya. Ama preocupakuychik, ñuqa hurquramusaq armata pakan pakanlla armakunata hurquramusaq, chaywan riki ñuqanchik munasqanchikta ruwakunanchikpaq nispa riki wawqillaykuna panikuna. Ahí está, pues, suboficiales como Gil Sixto Alvarado y Luis Miguel Gómez, paykuna riki wawqillaykuna panikuna apakachasqaku hasta fusilninkutapas, chay fusilninkuwan rikaw chay narco masinkunamanta cuidakuspanku chay rikaw apamusqaku chay 30 paquete cocainata wawqillaykuna panikuna. Incluso chaqay fusiles AKM, AKN y HK, municiones, teléfonos. Chay chaymi kaynakuna wawqillaykuna kaptin policiakunamanta malta rimanchik, policiakunamanta, militarkunamanta. Y kayna runakunatachu aceptasunchik mama Boluartepa o chay ministro interiorpa nisqanpina, manami wawqillaykuna panikuna, interior ama chiqniychik policianchik, ciudadano rechazachkankichik pobrechakunata, llamkachkankumi, imaynam kayna narcokunata, kayna wañuchiqkunata, sicario castakunata imaynanpima aceptasunchikqa. Ari kikin policía purachik hapinakurunku, presochanakurunku, captura chaynanakurunku, capturanakurunku nikusunchikña. Pero manamiki wawqillaykuna panikuna kay huk iskay chay lunarkuna o kay mana allin policiakuna, oveja negra ninkuta chaynakuna hachachachkan, kikinku pura hachachanakuchkanku wawqilla. Kachkanchik kay policía ukupi manachik llapachankuchu chay mana allin, kachkanchik allin qarikuna, llaqta kuyaqkuna, kay llaqta masinchik kuyaqkuna rika, incluso paykunaqa allinta llaqtanchikpaq llamkaykullachkanku, ruraykullachkanku, pero Wawqillaykuna kachkantaqmi kay malos policías rikaw. Chay malos policías chiki. Según chay encuesta ninchikña wawqillaykuna paykuna 80% son malos policías, son corruptos, son psicópatas. Chayta ninchikña wawqillaykuna 80%, son 80%. Son malos policías. Entonces, sapa pachakmanta, sapa chunkaman, chunkallanpi rimasunchik. Sapa chunkamanta iskay policialla allin. Pusaq policiakuna son parte de esas organizaciones criminales, son psicópatas, son loco runakuna nisunchik, loco runakuna paykuna facilta hasta noviankunatapas qarinkuta, warminkuta, churinkunatapas, o ayllunkunatapas, o amiguchanku riqsisqankunatapas baleaykarinku rikaw. Manachiki narcochu, manachiki sicariochu, pero imaña chay hapirun niptinqa facilta riki wañuykachin. Chaqa hayninpalla Limapi chay sipaschatapas nakarusqaku, nakarusqaku. Hinaspañataq wañurachinku chay policía, pusaqnin policiata rikaw, ama más investigación kananpaq, chaypi chay tukunanpaq, porque seguro chayta hinalla hatipanman karqa seguramente lliw comisariapi achka policiakuna quizás jefenmanta qallaykuspa wichinmanku karqa rikaw. Simplemente ya paytami tayarunku ya payman lliw tumpaykusunchik ya chay tukuruchun nispa wañurachinku chay pusaqnin policiata. Entonces, está pues, ¿no? Chayna policiakuna wawqillaykuna paykuna chaymi mana allinta rimanchik paykunamanta. Manamiki chiqnispachu, manamiki huk clase runa kaspachu, sino kayna rurayninkuwanmi wawqillaykuna. Manachu kaykunata ruwanmanku? Ima rimachkanman kaykunamanta wakunamanta riki wawqillaykuna paykuna. Chaykamalla riki rimarikunan tutapaq ari kachkanraq riki mas rimariykuna, pero ichaqa manaña riki atipasaqñachu. Ya son casi 10 de la noche, wawqillaykuna paykuna, 10 de la noche paqarinña riki Momo Boluartemanta y wakiqkunamanta riki rimarichkasunchik, kachkanraq riki achka cosaskuna, el caso de bueno, hay varios casitos wawqillaykuna, varios casitos kachkan rimachaykunanchikpaq rikaw. Ya, chayqa chaynaqa kaykamallami riki kay programallanchik ripukullanchik pasakullanchik wawqichallay panchallay. Oh.